Komunidade iha suku Manu Sae, postu administrativu Hatulia A, munisípiu Ermera hateten, maske Timor-Leste ukun an tinan 20 ona, maibé komunidade iha suku refere seidauk asesu ba dezenvolvimentu hanesan estrada, bee moos no eletrisidade, tanba veteranu balun husi suku Manu Sae rasik mak impede prosesu dezenvolvimentu ba povu. Komunidade suku Manu Sae hateten, veteranu balun mak impede nafatin prosesu dezenvolvimentu iha suku Manu Sae, maibé komunidade ho inisiativa rasik ke'e estrada ba suku refere. Tanba ne'e komunidade suku refere ezije governu atu loke netik matan ba situasaun ne'e, tanba veteranu balun iha suku refere lakohi atu povu asesu ba dezenvolvimentu iha nasaun ne'e. Oan sira atu estuda mós la di'ak. Sira ami pake de'it senter, hodi bele oan sira bele hala'o sira-nia estudu ne'e. Ne'ebé estrada mós hanesan. Ami atu lori ami-nia ai-fuan ruma atu ba estrada boot, kusta la halimar. Kareta sai la di'ak. Ne'ebé buat hotu, buat be ai-fuan sira-ne'e ami estraga de'it iha suku. Komunidade sira mak ke'e rasik. La iha estadu ida atu mai haruka hanesan perusahaan ruma atu tama mai atu halo estrada ne'e la iha. Só ami rasik mak ke'e. Balu hanesan iha kona-ba ahi nian ne'e impedimentu hosi veteranu. Tanba veteranu dehan sira mak kaer, sira osan iha para sira kaer. Ne'ebé ohin loron ne'e estadu husik hela sira mak. Kona-ba estrada, estrada to'o agora tinan hira nia laran estrada aat hela nafatin. Kareta mós tama la di'ak, ami povu ida-idak mak usaha ba halo. Mak kareta hodi motór tama ne'e. Se lae udan boot ami hanesan ne'e de'it. Suku ida-ne'e implementa mak dalan. Dalan ne'e difisil aat hosi bairru nasionál Hatulia mai Manu Sae ne'e dalan aat. Ponte mós araska, udan boot, la'o mós la di'ak. Iha bee mós araska. Nune'e mós veteranu Júlio Soares ho kódigu Nenti rekoñese, veteranu balun impede duni prosesu dezenvolvimentu iha suku laran, tanba de'it liafuan luta. Ami ho komunidade sira hamutuk rona duni informasaun ida-ne'e. Katak veteranu sira be hanesan uluk grillerus ka, ou ex-FALINTIL, sira mós balu-balu inklui iha laran. Entaun sira mak impede. Hakarak kompañia ida atu tama iha suku laran ne'e, tenke ser halo ligasaun ho sira, ou tenke ser sira hetan persen boot. Se persen, governu atu fó persen boot ba ex-FALINTIL ida, nusá la halo dezenvolvimentu iha suku laran? Ita fó fali ba ema ida di'ak. Ida-ne'e mak ami importante tebetebes, ami hakarak dezenvolvimentu ne'e tama. Tanba ami ko'alia klaru, tanba ami memang ne'e mak veteranus. Tama ona iha kritéria, lista jerál veteranus. Ya, ami mós anggap ami ne'e ema veteranus duni. Tanba uluk iha rezisténsia mós ami tuur iha kuadru rezisténsia, iha mós kuadru klandestina, ami mós envolve hotu iha kuadru klandestina. Entaun ami ne'e ema veteranus. Suku Manu Sae iha aldeia lima, kompostu husi aldeia Bauna, Otete, Hukara, Lugu Laulau no aldeia Hatete, mak seidauk asesu ba eletrisidade, aldeia tolu mak asesu ona ba eletrisidade no bee moos. Lamberto da Silva, GMN.